U le nau, ram cangcang umtu u le naute, Zaniat mi fate, tunia caan ah Zaniat hmuifu anka crusade a veikhat hnak i le Pa Pathian in cakhnak kin pe le tunia caan ah tawlreltute tawlrel hnak manin tunia caan ah Zaniat hmuifu anka veikhat hnak crusade bawn pani hang sing. Ram cangcang ai umtu u le naute, ningma khai cia ning um hun ṭen in ngai ṭen tun le hemi thu he thupui ngai kin ruatsak ṭen tu in ning sawm i ing. Ning na per kong khai tu seh, inn a ning com te ngai tu seh, min min ning min hlan deuh neu khai tu seh, hemi he lo ngai ti ṭen i ti he hmasa ber ah heta ning sawm i ing. Tunia caan a veihnih hnak kin sik tuh hnak tu mania ah kin rel hnak he, nikhat hnak kin rel hnak he zei ti fangin Pa Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hmangin leiu misualte, mikhelhte, thi tu ngawn seh, pai tu ngawn seh kin ti siang lo a, tunia caan ah Fapa Jesuh Khrih hlatin vanvum in he leihnia lamah leivum ah a kawi hnak he kinte kin autu mani, kinte autu a kawi ti he mania rel sing. Tunia, tuning hna caan ah, tunia caan ah zei rel tu sing, rel tu sing ti fangin auhnak thu he kin man neu a, kin per hnak, kin si hnak i lo a, Pathian a it hnak manin kin sual hnak te, kin khilh hnak te, amah kin tawk zawn le a veksen kin lon sak a cia, cami thu la he tuning hla caan ah rel sal tu sing. Hmasaber ah Baibal kin siar tu hnak tu Zekhariah khanpui 3 hnak, siar hnak 3 in siar tu ing. Joshua tu hnipuan siava silin ceta ah ding i, cemi vancungmi te in amah kiltu vancungmi te a dangte hnenah, "Hemi pa he a silhnak hnipuan siava pawl khia hawksah tu sak i," tiin ti. Joshua hnenah, "Na sualhnak tu keimah in langsak sio zo ing, silhtu hnipuan thar na pe tu ing," tiin ti. Amah kiltu te in Joshua luvum ah lupawng thar pawng ruai tu in thu pe i, a thupe hnak bangin bawn tlang i, cen ceta i vancungmi te a ding lai takah hnipuan thar sil ruai i. A pahnih hnakah Luka khan pui 18 hnak, siar hnak 42 hnak maw? 42 hnak kin siar a sing. Jesuh tu feh i ceta in a vak lai takah miburpui in a hiang cingkim in kawi i hlun tlang hluahhlo i, ciami lakah nupang pakhat kum 12 song thisuak urhnak a tuartu tel ve i, a neihnak hmuahhmuah bo sak tian in sibawite hnenah bawl na pui ei cak cuang lo i, mizapui lakah Jesuh hnualam in kawi ei, Jesuh ei a puan hmur neu khia dai i, cen a thisuak hnak he cam malakin lawm i, Jesuh in, "I daitu ei su i si?" tin zawt ei, "Ei su in khai na dai lo i ing," tin ti tlang i. Cen Peter in, "Bawipa, na cingkim ah mibur in na kulh ei, na cingkim ah na tet tlang murhmo i lo im?" tin ti. I khalsela Jesuh in, "Mi pakhat in i dai i si, zeiman ti fangin i song in huham a suak ling ing," tin ti i. Cen mah khanpui 5 siar ria sing. Mah khanpui 5 siar hnak 47 in siar a sing. Nazareth mi Jesuh ti a ling fangin, "David ei fapa Jesuh, ning i hiau tu hram law," tiin ti. Mi tampui in, "Aumah damh neu in umtu," tiin ti tlang i, i khalsela i damh nuam cuang lo i, "David fapa, ning i hiau tu law," tiin cawm am am in au i, Jesuh khai cawm ei, "Ko tu cu kih," tiin ti. Mitcawpa tu ko tlang ei, "Na lungawi tu, tho tu, na ko na khaw," tiin ti tlang i, a pon sil lai hnak khia lon ei ca Jesuh hnenah dawp vurvo i, "Zei bawn sah tu na daih i?" tiin a zawt fangin Jesuh mitcawpa in, "Sayapa, khua hmu thil he i nuam i," tiin ti. Jesuh in, "Feh tu, na sang hnakin na cak zo i," tiin ti. Cam malakah khua hmu thil ei ceta ah Jesuh hnuah hlun i. Pathian ponkam kin siar hnak kin vek Sempa Pathian thar in hmuifu kin petu seh. Amen. Tunia caan ah Zaniat hmuifu anka a vai hnih hnak Crusade ah Pa Pathian e laksawng kin pe hnak, kin ma per hnak, kin ma han hnak, kin ma fim hnak, ka ngah hnak i lo. Pathian a laksawng rori kin pe hnak he tunia caan ah auhnak thu rel tu sing. Auhnak thu tu per hnak i lo. Auhnak thu tu han hnak ka ngah thil i lo. Tangka lei thil kha i lo. Kin lian a ngah thil kha i lo. thazaang cakah thil kha i lo. Pathian in vancung laksawng maw, vancung laksawng kin pe hnak i ti he mi ah na rel zo i sing, tuni ah pehtu i sing. Cami kin ling fiantu hnakah zei hmu i sing ti fangin, mah a khanpui 10 sawngah kin sik fangin Bethany mitcawpa thu hmu i sing. Bethany ah mitcawpa um le Bartimia ti hnak mitcawpa um le, cami Bartimia ti hnak mitcawpa he kona um i ti fang Jericho ah um i. Jericho ti hnak tu tunlai salai kin Zaniat pon deuh atu a lawki ram. Kin unau te pon tu khawvel ram maw? Kawl pon tu lawka ti hnak, lawka a um i. Leivum a um maw? Cami he a rel thiam hnak. Jericho ah um i ti hnak tu mi pakhat he mitcawpa he, mitcawpa Bartimia he Jericho ah um i ti. A tabaw tu Bartimia he amah Bartimia le ka a rel hiam hnak i lo le Bartimia he zeiman in mitcawpa ngelcel he ta ngan i ti fangin leivum ah rauhla kin mitcaw le khaw, rauhla mitcaw le sing khaw, Pa Pathian tu mitcaw kin hmu i. Caman kin mit thak na pui sing khaw, ning mit thak na pui si khaw hmutu lo i si ti maw? Ning bil ne na pui si khaw zatu lo i si ti. Ning ka ne na pui si khaw ning pong hnak zai khai tu lo i ti. Caman in tunia caan ah mitcawpa ti hnak tu dik ve tu leivum ah Pa Pathian a tawk lo tu te mi piangthar lo hmuahhmuah tu Pathian mitcaw hmu. Caman in kin he Bartimia ti hnak tu kin kusa, leivum mi hmuahhmuah kusa he rel hiam hnak man in Bartimia ti hnak tu leivum mi hmuahhmuah he mitcaw i si ti tawn bang i. Caman Pathian kin tawk hlan song, Bawipa kin tawk hlan song, kin piangthar hlan song maw tu mitcawpa Bartimia thawn kin dinhmun a bang pah ang. Cami he kin Bible song ah kin rel dan, kin cuk dan i. Caman in tunia caan ah nang le kai mitcaw fangin tu zei i, kin hmai ah hling um hu lo, kin hmai ah lungto um hu lo. Aw, kin hmai ah he a tlok thei i maw, he ti um i maw, thingpui um i maw, tlang um i maw, he tu liang lak i maw ti kha hmu lo i sing. Zeiman in mitcaw man in. Caman in Bible song ah mitcaw ti a ti fangin a tam reuh huap hang, a tam reuh rel pha um. Leivum ah kin piangthar lo fangin, Pathian tawk lo fangin tu dai tu lo hnak dai, ding tu lo hnak ding hang, ei tu lo hnak ei hang, feh tu lo hnak feh hang. Maw, per tu lo hnak per hang. Caman minung tam reuh he kin rauhla lek i lo in, kin taksa te na kin thi, kin taksa te na kin pai maw, kin miu te na kin pai i. Zeiman i ti fangin tunia caan ah Pa Pathian in mitcaw i si khaw, ning mitcaw man in ning mit var tu hnak ah, kin mit var tu hnak ah tu Jesuh si kul hang. Caan tampi tu Jesuh in si ti um. Tunai he ta song tu amah in he Jesuh si. He thu pahnih mi kho maw? Leivum ah. Thuṭhim hnak ah Pa Pathian kin tawk thil tu hnakin a Pathian a kin si na pui kho, kin ma si tu ka um ve maw ta fiang ang. Jericho ah he Jesuh kawi tu i ti a ling fangin Jesuh in Bartimia si lo i, Bartimia in Jesuh si. Kin hmuh dan le kho tu cati ang i. Caman in tunia caan ah leivum ah rauhla mit kin cong io man in pong pha lo kha pong hang. Mi kha irsik hang. Mi kha zohsuam hang. Mah per tu lo hnak kha per hang. Mah ei tu lo hnak kha ei hang. Mah ding tu lo hnak kha ding hang. Caman in kin taksa kin thi, kin rauhla kin thi. Kin miu in, kin miphun in kin pai. Zaniat miphun te zeiman kin pai ling aw i sim. U le nau te zeiman kin pai ling aw i sim. Tunia caan ah kai i hmuhnak tu hiti hmu ing. Aw u le nau te Zaniat miphun te he biakinn hleng nawn lo. Maw, zu le sa kin pai. Nu le pa sual ah kin pai. Mi lian ngaingai kha um lo i sing. Maw, zeiman in ni, zeiman um pai si. Pathian in a thu sang nawn lo, a thu hlun nawn lo tu, zeiman hmuifu kin pe pangai. Zeiman ning pe ngai, ning pe tu lo, kin pe tu lo hang. A thu ngai lo, na fate tang na thu ngai lo fang na ro pe aw sim. Na ro pe tu lo i si. Na thu hlun hian fang kon ti si. Amah thei thei um tu seh, amah a thei thei an feh tu seh, tin ti si. Cabang pa in, Pa Pathian in hmuifu kin pe na pui a cia, kin tu a lang dan thiam tawn lo hang. Lang yam nawn lo hang. Amah hmun ah ben nawn lo hang tu zai kin pe pangai. Caman in tunia caan ah Zaniat mi fate kin um hmun ṭen ah mual kin pho hnak he, mi kin bang lo hnak he, a ngaingai tu Pathian a um lo i sing. Caman in, Bartimean ciami he tabaw poh man, ling man in kon ti, aw Jesuh he, Jericho a kawi tu i khaw. Caman in amah he tawk lo tu, amah ko ang khaw, amah he sawm ang khaw, amah hmu lo tu cang tu lo i tin, mitcaw pa in a mitcaw kong in Jesuh tawk tu an feh i. Ruat tu i le. Tunia caan ah na mit phan a pui khaw, khua hmun a pui si khaw, na khua hmun hnak he biakinn lam hmu lo i si. Pathian ram hmu lo i si. Ko na hmu i sing. Tangka kua kin tlok i, zu kua kin tlok i, nupang a kin tlok i, pasal a kin tlok i, sipuai ngai tu minung tlawm neu ṭheh i sing maw? Sipuai kin tlok tu tam lo i. Caman in hnih sarel dungah maw, kin matak sadeih hnak lo lekah kin feh man in, tunia caan ah Zaniat mi fate he kin um hmun ṭen ah mi hmang tlak, mi rinsan tlak kin um lo hnak he, zeimani ti fangin tunia caan ah ling tu i ning um hmun ṭen a ngai tu i phan eun. Zeimani, Bawipa hmun ah thil hmuahhmuah ti bentu, thil hmuahhmuah pe bentu pa he thupui ruai nawn lo, kawi nawn lo, Bawipa zawt nawn lo. Caman in tunia caan ah ek in cang i ti he tunia caan ah rel hiam. Caman Bartimean zei tabaw poh i, aw keimah he mitcaw in khaw, mi bang lo in khaw, mi hmu hnak hmu lo in khaw, mi nei hnak nei lo in khaw, ti he ling man in, tabaw poh man in, aw kei he zei khaih lo in khaw, Jesuh i kul i khaw, tiah Jesuh hnen feh hnak i. Tunia caan ah Jesuh hnen feh a sing. Bawipa hnen a feh a sing maw? Na daih hnak lo lek, ti mah. Na daih hnak tu mitcaw pa in a hmai ah sui thei maw? Sirh ngah thei hnak he lungto um i, he thingbul um i ti he ling lo hmu lo bang pa in, tunia caan ah na tawk tu hnak, thaha na tawk tu hnak, tita na tawk tu hnak, hmaihla na tawk tu hnak, hmaikum na tawk tu hnak hmu pa si maw? Hmu lo man in, hmu lo na ling man in, Bartimea bangin, Bawipa, kei he mi bang lo in khaw, khua hmu lo in khaw, mi nei bang nei lo in khaw, mi te bang lo in khaw ti ling man in Jesuh si. Jesuh hnenah kawi i, tunia caan ah ning um hun ṭen in, kin um hun ṭen in, kin na per hun ṭen in, Bawipa hnenah kawi a sing i, maw Bawipa he na per tu in khaw, Bawipa he neu na per tu in khaw, ti tu. Bawipa ka hi mi bang lo in khaw, mi bang ve tu in, khua hmu ve tu in, mi bang khua hmu ve tu in, mi miphun bang khua hmu ve tu in, i bawm tu law tiin, Bawipa hnenah feh a sing, Bawipa ngen a sing, Bawipa zawt a sing, Bawipa ron a sing. Ca he a kul i, caman in Bartimea in a kawi fang lampui ah minung tam ngai kawi i, minung tam ngai kawi le a thawng a za kawi man cia Bartimea hrang a tu har hang. Zeiman in mitcaw i, caman in lampui lai tak ah feh lo in lampui hiang ah a hiang in feh i ti duh mi. Lampui lai tak feh lo. Kei he mi bang lo ing ti ling man cia, mi zawn a feh ngam lo i, mi zawn a vak ngam lo i, mi vak hmun a vak lo i, mi vak lo hmun a vak i. Zeiman in mi bang lo ing khaw tiah thanau ngai in vansang ngai in a vak lai tak ah au i hang. Zeiman in Jesuh nih za lo ai khaw, Jesuh hlenglam ling lo ang khaw ti man au i, David fapa, ning hiau neu in i au tu law, ning i hiau tu law ti au i. A rualpui ten za kon ti hmu i, mi bang lo na na na, mi kin bang lo fangin mi ten ai kawi tu ngon citang tete, kawi ta tan au tu, tan au tu ti lo i. Au mah, au mah. Na zak thi lo im? Na hmaisong lo im? Au mah, au mah ti. Tunia caan ah u le naute, Bawipa tawk duh fangin khamtu, hngainoktu, buaitu nei sing maw? Khawma hang, hngainok hna um hang, buai hna um hang. Kin nu i maw, kin pa i maw, kin fate i maw, kin innhnen pa i maw, kin rualpa i maw, kin tangka thu i maw, kin sui thu i maw, kin inn thu i maw, kin lo thu i maw, kin kham hang. Cubangin Bartimaean khai ca khamtu nei i, aumah, aumah, mitcawpa, tarawngsapa, aumah titi. I le khaw, cata sik a hang sing. Cata sik tu hang i, Bartimaean cawmawm. Cati ei hau fang tu. Mual le phau ang, tlung sawn ang ti awm, le lang ti awm, ti lo i, au am ami ti um i. Aw, au am ami ti um i. Zema au am ami. A si hnak, a tawk hiam hnak Jesuh tawk lo um thil lo i. Caman zeibang kham tan khai, zeibang hau tan khai, zeibang zohsuam khan khai, in khai, Bartimaean zei khai tu seh, Bawipa tawk hnak ti au am ami ti um. Au am am, cefang ca kham ben lo i. Tunia caan ah kin khamtu tam zei kho maw? Zaniat ni fate kin khamtu tam zei kho? Zun kin kham, muyat siwan kin kham, kin nu ten kin kham, kin pa ten kin kham, kin fa ten kin kham, kin inn ah kin buai, kin inn ah, kin inn te kin kham, kin lo ten kin kham i. Aw, cata kin buai hang. Ani tu kham thil lo i. Tunia caan ah u le nau, kin khamtu zei bang um tu seh, tlang bang kha um te tu seh, hling bang kha um te bial seh, poi lo i. Bawipa tawk tu hnak ah pa a sing i, fe a sing i, nor a sing i, ti he ning sawm hiam. Caman nor tak fangin zei ti? Jesuh hleng panpan khaw zei ti? Mi te au hnak, mi te a koi bel hnak, minung a thawng a za koi na pui khaw. Ani te tu Jesuh tawk hiam i lo. Jesuh e mang bang za, ngaihsun urkul a bawn hnak la sik tu a koi. Bartimaean koi dan tu Jesuh tawk tu a koi. Jesuh tawk rang i tu i mi ti a koi. Midang te tu a thil, ngaihsun urkul a bawn hnak te sik tu a koi. A koi dan bang lo kho maw? Caman biakinn na hleng khai na koi dan, na feh dan, crusade na kai khai na kai dan. A dang kul na kho. Kai men ma tiang te, khawm men ma ti te, sawngen men ma ti te, lasa men ma ti te, Pathian hmun a kin koi fang cati tu lo. Kin daih hnak rori, kin kul hnak rori ngah tu in Pathian hmun a ngen tu sing. Cami he kin Bible a kin cuk hnak i. Caman Bartimaean tu Jesuh hleng zawn le, ko tu i tin ti. Jesuh com i tin ti. Hmun dang a com lo. Zeiman mitcawpa hmun com i. Zeiman mitcawpa ham a com i. Zeiman milianpa ham a com lo i. Zeiman mifimpa ham a com lo i. Zeiman thacakpa ham a com lo i. Tunia ruat ta sing maw? Pa Pathian in amah a caktu te, amah a riltu te, amah hnen a kawitu te, thin taktak, lung taktak a kawitu te hmunah Jesuh com i ti um i. Bawipa na hmun a com tu in, Bawipa na inn a com tu in, Bawipa nan hnen a com tu in hnak he, na thinlung taktak, na lung taktak in, Bawipa van kul kho maw? Bawipa van a sing i, cafang na hmun a com tu i, na kul hnak na bawn sak tu i, na sam hnak na pe tu i maw? Camanin zeiti? Bartimaean, na ko i khaw, ti ti, rualpui ten. Na ko i khaw, midang ko lo i, nangmah na ko i ti. Cia zawn na zeiti? A angki sillai hnak lon a ti ti. Vei atu Falam atu a pet vur aw te. Kintu, pek tu pek ti pa na pui ca, dawp te si maw? Pek ti pa a si maw? Ce ce. Zeiman mitcawpa tu pek i, zeiman zik mitcawpa tu dawp i. Ti hlel hleu vak tu pa zeiman dawp i. Jesuh aw a za zawn le a song a ri a pen tu maw? A thinrim suhnak hmuahhmuah, a kamhnak hmuahhmuah, a lungsanak hmuah, a veksen paisio hi. Jesuh aw zatu a thupui ngai na khaw. Mi ur te Jesuh aw zatu thupui na khaw. Na perpha ngah lo te Jesuh aw zatu a thupui khaw. Jesuh aw a za zawn le Bartimaean cu a angki te lon sio a cia, lon vut a cia. amah Jesuh hmanh a dawpi ti. Aw, a daw fang sawn ti um a um sawn lo. A sawn a ca a ke ek ti um a um lo i. Thingte sui ti um a um lo i. Mite sirh ngai um ti sirh ngah lo i. Zeimanin Bawipa hnenah dawp vurvo tute tu Bawipa in kilkhawl hang. Aw, Bawipa aw a zafangin a thil neih a angki silhnak te a veksen lon i ti. Zeirel hemi zei kin cuk i Jesuh aw kin za zawn le kin piangthar zawn le kin nun hlun pai so i ti hnak nak kho. Pongtam te pongtam nawn lo hang. Mi relse te mi relse nawn lo hang. Mi irsik te irsik nawn lo hang. Mi hmuh e te mi hmuh nawn lo hang. Aw, tunia caan ah cemi he kin i hnak tai, kin nu pum sawng kin suahpui, bia kin thinlung te, kin ruahdan te hmuh a veksen pai le amah Pathian in amah ruahdan, amah hmudan, amah umdan he kin nunnak kin thun sak hang. Saman Paul zei ti Galati sawngah, kei nunnak tu Jesuh Khrih in, i nun hlun tu Jesuh Khrih in thinglamtah hmun a rek zo hang i. Tun kei nun tu keimah i lo ing, i sawng a nung tu Jesuh Khrih ah nung ing ti ti. Aw, Jesuh Khrih nung ing ti. Kin sawng a Jesuh Khrih nung hang. Kin sawng Jesuh Khrih phuang hang. Kin nun he thleng sio hang. Kin hmuh he hnak te he daih hang. Biakinn feh hiam lo te biakinn feh cak cak a cak hang. Aw, Bible sir hiam lo te heti Bible sir hang. Sawngin hiam lo te heti sawngin hang. Mining hiau lo te heti mining hiau hang. Pe siang lo te heti pe siang hang. Zeimanin kin man nun i nawn lo. Jesuh Khrih nun. Maw, Jesuh kha nun hnak midang a pe bangin kin kha pe siang hang. Cia nun he Jesuh in pe hang. Camanin nun hlun he a angki hawk a ca lon vut le Jesuh hna dawk vur hoi ti mi. Aw, Jesuh aw a za zawn le cang thil. Aw a za hlan a cia mi lon lo i. Dawp kha ngam lo i. Jesuh aw a za zawn le dawp kha dawp a ca a thil luan ni tin hmu sing. Jesuh hmun hleng fangin zei ti, zei na daih pa? Bartimea zei bawn na daih i, zei bawn sa na daih i tin ti. Aw, mi bangin khua mu thil hnak daih i ti. Aw, mi fapa, na sang hnak bangin tunin van feh tu le, feh tu ti. Na sang hnak bang na cak tu i tin ti. A feh zawn le a mit khua hmu i. Khua hmu zawn le zei bawn i, ala Jeriko a mawi dan. Jeriko i ṭai in tam dan. Aw, finu te mawi dan. Papar te mawi dan. Tlang te mual te a mawi dan ti he. Hmun a pui kho. I nu rel ta ri ang. I pa rel ta ri ang. Kin inn lam te ron ri ang ti um lo i. Zei bawn i Jesuh hnuah hlun i ti um. Amale, tunia caan ah ciana kho. Zeimanin tunia caan ah heti sal par a um i sing ti fangin. A ngaingai tu Jesuh tawk lo na sing kho. Zanet ni fate zeiman biakinn thleng lo i sing, Jesuh tawk lo na sing kho. Sangtu Falam peng ah sangtu hmasa i sing aw. Pa Thang Cin te, Ren Thang Cin te in lang hmasa ber i. Tunia caan ah min hon le a um i sing. Hnuah tawi i sing kho kin he. Hlan a feh lo. Hnuah tawi. Hnuah tawi duh lo i sing. Var ruai tu tu. Pathian mei var aw ai var ruai tu tu i sing. Hnuah tawi i sing. Caman kin sam hnak tu zei thang. Jesuh tawk kin sam i mang. Bartimea kha tawng hna vang tu. In tlung sal pa maw? Jeriko um sal pa maw? Jeriko a um sal fang tu khawvel ah a nun hlun a hlun um sal ti thawn bang i Jeriko um nawn hlang Jesuh hnuah hlun i ti. Cia hmu sing. Bawipa na per lo hang, a dir hiam lo hang, a thin hiam lo hang, cia hmu sing. A pahnih hnak ah Luka khan pui pan, vai song ah 8 song kin sik fang zei hmui song, kum 12 thisuak tu nu hmui sing. Cemi thisuak tu nu he kon tiang i ti fangin minung kin nun hnak he thi le sa nung sing, thi um kul. Thi a tawm bar lang 7 um kul ti hen maw? Doctor te rel dan fang tu. I sual ma sual lo ling ka tu ceti ling ko. A tlawm bar lang 7 um kul ti minung pakhat nun hnak tu ah. Cemi thi thawn nung kin i manin, cata song zei hmui sing ti fangin. Aw, Pa Pathian kin Bible song ah kum 12 thisuak nu ti um i. Ziangah kum 12 ti kherkher i? Hnuhlun 12. Maw, Jerusalem kotka kha 12 i. Cabangte lan hmun sa maw? Hnuhlun 12, 12 ril. Cabangin, cami kum 12 thisuaktu nu he nupang a, nupang a ti. Bible sungah nupang a ngan tam de hnak tu, nupang ngan pah de hnak tu, Judah mi ten nupang te he zei kha nam lo na pui kho. Bible sung tel thau than thau zei man fangin Pathian in kin he nupang a kin hai. Kin dek se nupang kin ti. Pasal kha nupang pa, nupang i kha nupang pa ang. Zeiman nupang kin ti ti fangin. Kin tu maunu. Maupa te sui Jesu. Ca Bible pon ka um dan ce. Camanin kum 12 thisuaktu nu ti kha ca. Kum 12 thisuaktu nu he leiung pumpui he nupang he nupang i si. Ai su su kha nupang kin mu. Pasal tu amah Jesu cia pasal um. Maupa maw, kin maunu. Ca he Bible sungah kin cuk dan, kin rel dan i. Camanin cata zei hmui sing ti fangin Pa Pathian in thisan he zeitluk thupui ti he amah thisan luang hna ke kin tlan manin, amah thisan luang hna kin au ben manin, a thisan luang hna kin ral neh hna i manin thisan thu he cata tel hang i. Maw, thisan thu thupui dan he ti. Caman Calvary thinglam ta um ah a thisan luang hna manin tunia kin kin luat thil hna ke. Cami sangtu maw maw luat i. Cabangin mania kin rel zau pa in Red Sea ti hna, tipi san khai ca Egypt mi hrangah thih hna ke. Judah mi hrangah luat hna ke. Ca ca Bible feh dan maw. Jesu Khrih thisan khai ca Satan hrangah thih hna. Sangtu hrangah kin luat hna, kin au hna ki maw? Ca ca Bible sungah feh dan i. Caman ca tunia caan a khai ca kum 12 thisuak nu thu ah zei hmui siang ti fangin ani khai ca million i tangka nei ngai i. Caman minung thinlung he tangka kin nei fangin kon ti thei i. Kin lian le kho kon ti thei ti he cata Pathian a thu kin cuk hna um i. Ta maw? Bible sung thu kin cuk hang. Tunia caan ah million ten, million ten kin lian manin maw? Kin cak manin, kin fim manin, kin hat manin, tunia caan ah Pathian hmun ah, Pathian zei kha nam lo, zei kha siar lo ti hna ke, ta nupang nu thu hmu sing. He mi nu khai ca, kum 12 thisuak tu nu khai ca, zei ruat ti fangin, tangka um lai ti. Thisuak ṭhiak ṭheu hang. Ca minung tu thisuak rong ai hmasa sa tu, kin thi far khat ngah tu tu bai lo hen maw? Rong phan tang nei fang zarh khat a thi he far khat tungah um thil i ti hen. Amah te ka cem ai ṭhan a mangan hnak bang fang tu. Thi far khat ngah tu he kin in, kin thi sungah lut tu he rong a zarh khat dung ai kul i. Ciami tluk a har man har hnak thi he. Ca Pathian kha thupui ngai hei manin cata Jesu Khrih thisan in kin tlan hnak he ciami thu thawn pehpar in he mi nu in a ti fang ca. He mi he a thisan suak fang tu a rong ai hnak hmuahhmuah a vek sen a pai cingcing, pai cingcing, hat thil lo hang, cak thil lo hang, thau thil lo hang. Ni siar ai hmasa sa, bawn hmasa sa, a vek sen in, zei ti sing, a thisan suak hnak a bo siau hang. Amah he rom siau hang. Zei rel he mi zei kin cuk i, tunia caan ah Pa Pathian tawk lo in, zei nam lo in, kin lian khal sa lai, na fim khal sa lai, na cak khal sa lai, zei zei khai lo i si. Na cak hnak he ni khat hnuah ni khat pai tu i, caan khat hnuah caan khat bo tu i ti hnak rel hiam hi. Cemi nupang nu kha rong ai na pui kho, a rong ai hnak he a vek sen in suak cingcing man, thi a suak cingcing man, ai hnak, ai man um lo i. Cabangin zeibang na lian in tangka a ting a tawng kha nei ta tu, billion kha nei ta tu lai. Jesu Khrih tel lo, Jesu Khrih tawk lo te tu na bo tu i ti. Bible sung ka tel bang a kia, waya. Thufim a kon tel i. Sum le saw tu hli va hmut bangin na hmut sak tu ai, cam khat pah na bo tu i ti um ia. Camanin tangka kin khamtu, Jesu tawk tu kin khamtu tangka, Jesu tawk tu kin khamtu kin liannak, Jesu tawk tu kin mit kin bertu, inn le lo te, a vek sen kin mawtaw te khai tu seh. Zeizei khai tu seh. Cemi he nikhat hnuah nikhat pai tu i, nai na pui ai si kho. Zei khai ning thin nuam duh cuang lo i, mi hmuhnak kha ning hiam duh cuang lo i, zei ning neng khai in le in pha lo pha ning neng khai ning hiam duh cuang lo i, ti hnak he cia nupang nu kin zirh i maw, kin zirh i kho. Na zirh i kho, i zirh i kho. Phanan ruat tu sal. Jesuh tel lo a tangka nei. Jesuh tel lo zu, vai thawn in le lo pha pha nei maw? Lo pha pha nei. Zei khat thupui lo. Nikhat hnuah nikhat. Nupang nu ai thi a nei bangin, a nei a ṭumsuk ṭhiah thlau bangin, nang khai ca na niam ciah cau tu, na ṭumsuk tu thau hang. Cia cia, he song kin cuk hnak hi maw? Cemanin, ani khai ca, hnawtabar fang tu, ti thil lo hang. Doctor um pa miang, si um pa miang, poi pa maw? Ti bening, bawn bening, ti ruat i. In a pui kho, nikhat hnuah nikhat, caan khat hnuah caan khat, thla khat hnuah thla khat in, a taksa rau vivo, rau vivo, thitum fang te control thang i. Aw, Jesuh thu za hang. Bawipa Jesuh Khrih he mi hmuahhmuah cak ruai i kho, mithi te kha tho ruai i kho. Mi ur hmuahhmuah ka hmun kawi te he cak siau i kho ti he a za fangin um thil lo hang. A tangka rinsan hna hmuahhmuah cata pai hang. Aw, i tangka in cak thil lo in ti ta baw paoh hang maw? I lian hnakin he i thisen luang hnak he pit thil lo i kho ti ta baw paoh i. Tunia ta baw paoh tu kin dai u le nau Zanniat mi fate. Ning um hmun ṭen ah, ning company per hmun khai tu seh, ning na per hmun ṭen khai tu seh, ning lo vai hmun ṭen khai tu seh. Wunṭhan te ning wunṭhan per hmun tu seh, phaneu ngai tu i. Kai tu wunṭhan yang, kai tu bawi yang, kai tu tangka nei yang, kai tu sui nei bang. Kai tu tangka tingcia nei ang, timah i nupang nu khai catin a kawng mai maw? Thinlian, lungruh titi, lungruh, poi lo ti, in a pui kho, hnata berang tu. A lungruh hnakin a thitum hang. Thitu ngaingai hleng fang tu. Zei ruat i, Jesuh lo tu, Jesuh si lo tu ti hang le, Jesuh si tu in thu ruat i hang. In a um hlen khai thi pah tu. I tangkan hi i au ben lo i kho ti he ta baw paoh i maw? I lian hnakin i au ben lo i kho ti ta baw paoh i. I sui le ngun nei hnakin i au ben lo ti he ta baw paoh i maw? In le lo i nei bial hnak kha i au ben lo i ti ta baw paoh i. I thi caan hnak kha i lawm lo i kho. I cak thi lo kha ta baw paoh i. Tunia caan a ta baw paoh a sing aw. U le naute, ta baw paoh tu i. Milian hngal mai. Tangka nei te kha hngal mai. In a lo pha nei te kha hngal mai. Lakha i pa ming ti kha hngal mai. Lo kau ngai neng ti kha hngal mai. Tunia caan ah Jesuh lo in cang thil lo i ti he kum 12 thi suak nun hmu i sing maw? Hmu i sing. Ani kha hngal ngai, puar ngai i. Sibawi um i, si um bial i, poi lo i, ti hi. Tunia caan ah siangpahrang Hezekiah kha citi pa lo im. Siangpahrang man, amah kha mi pha man, milian i man, zei ti. Nei pa ming, ben pa ming ti manin, zei ti. Duh tawkin Pathian zat kha nam lo um i. Pathian in, zei ti. Na thi tu i kho, tiah a ti fang tu. Hezekiah kap ruang ro i. Bang zut in kap ti. Bawipa i khelh i kho. I fim hnak ka zei khai lo kho. I sui nei hnak ka zei khai lo kho. Ti a ling fangin kum 15 nun hnak pe sal ti hmu sing maw? Aw, Hezekiah siangpahrang kha cih thotho na. Siangpahrang pui in ri nei, catiak ling fangin tu tunia caan ah kin siangpahrang lo te. Bawi khai lai lo maw? Tamrah khai lai lo. Ciangte ruat a sing i. Kin thinlian hla sing, kin lungruh hla sing i. Maw, thinlian pha lo, lungruh pha lo i. Camanin, ani a ti aw fangin, kum 15 Pa Pathian a nun hnak he, pe sali, pe sali tin, hmu i sing Bible song a maw. I le kho, he nupang nu in a thinlian na pui kho, thinlian thil nawn hlang. A nei hnak tangka rinsan thil lo hang. A nei hnak sum le saw zei khai lo hang ti he, ta baw paoh fang, Jesuh van i. Jesuh thu si hang. A za fangin, in a um kha thi tu pa, feh in khai ca thi tu pa, zeimah thi tu pa ti, Judah dan ah nupang te he pasal hmun ah feh dan i lo i, pasal khing khai dan lo i. Pasal tong kha dan lo i, mah pasal lo tong dan lo i. Judah dan ah um lo na pui kho, feh pang kho, Jesuh pon hmur neu he dai ngah in khing ngah i leng kho, i cak tu i kho, ti sanghnak thawn tlan i hang. A inn hlum i hang, a tangka in neihnak hlum i hang. Tangka nga piak kha keng kul lo. Maw, sui kha keng kul lo. A tangka zeizat kha keng kul lo i Jesuh tawk tu in feh i. Aw, tunia caan ah Bawipa biakinn ah thleng tu hnak ah tangka kul lo i kho. Na neih hnak kul lo i kho. Na thinlung kul i kho. Pathian in na thinlung le i kho. Caman in feh taktak fang e ti. Mi burpui a dim in im ti maw? Cafang kawi ngar ngar le zak thi kong in nupang thi nei tu ning maling he sin maw? Nupang te nam tu ning fian am tu. Pasal te tu fian la kum mai si. Nupang te thi nei thlet hau tu mi lak vak dan i lo i. Judah mi te tu inn in um siang lo i hlam a um roi. A thi kang fang ah inn song lut roi lai i. Inn song lut siang lo, inn song um siang lo i. Cia mi nu rori in tu i thi tu pahpah, i na kha thi tu pahpah manin Jesuh hnenah thi sawn ang. Jesuh hnenah i nun hnak bo tu sawn seh tiah feh i hang. Tunia caan ah kin ruat hnak cia na kho. Na ruat tu hnak cia i. Caman ai su kha i au ben tu tangka ni au ben lo i kho. I lian hnakin au ben lo i kho, i fim hnakin au ben lo i kho, i thilri ni au ben lo kha te, tabaw pau i maw? Tabaw pau cia mi. Camanin Jesuh hmun a feh. Milak in lau kong in, hlawng hlel lo kong in. Mi ten i ling ngai kho, zama heta kawi si. Nang tu thut nupang thu nei lo sim. I ti ai kho. Kai tu lungto i sep tu thauthau, i thi tu thauthau. Poi hlah e. Jesuh hmu ngah e. Jesuh tawk ngah e. Thi tu poi lo tin feh i. Camanin a pon hmur neu a khing zawn le Jesuh huham suak i. Aw. Zeman Jesuh huham suak i. A deitu taktak, a kultu taktak, a vantu taktak. Nupang nu kawi fang a khing zawn le a huham suak i. Midang te khing fang a huham suak lo. Zei suak pangai feh men ma tete. A ngaihsun ur kul bawn hnak sik tu a kawi men ma tu. Zei a huham suak pangai. Jesuh huham suak tu hnak tu. Pathian kin hmun a tel tu hnak tu. Pathian a kin bawm tu hnak tu. Pathian a kin au tu hnak tu. Thin tak lung takin i thi le thi, i nung le nung tiah Jesuh hnenah a kawitu te ngah tengteng i, co tengteng i, cemi he kin crusade ngai tu dan, kin khawm tu dan i kho, kin songen tu dan i kho maw, kin lasa tu dan i kho. Ten ti le ngah tengteng ngai si, ngah tengteng a sing maw? Camanin a kawi fangin a pon vum, a pon hmur a khing zawn le a thisan suak hnak te lawm siau hang. Ang zel thum nan tlan zen zong ai ling lo hen tlan zen le Jesuh ling tho. Ai sui khi ngi si. Ai sui tong nga ai si titi. Ayo kon ti Peter an kon ti. Minung he za bura na khi ngai hlam, na tong ngai hlam, tul khan na tul ngai hlam titi. I lo i mi pakhat in i tong i. Mi pakhat i khing i kho. Zeiman ti fang i huham suak i ti. Aw, ling rori hang. He tu i ling zo hang kho ti man hlawng kong in ti maw? Hlawng hlel hlo kong ti a sing. Hlawng hlel hlo kong in Jesuh ke hama kawi bok i. Bawipa keimah in khon a tong tu he. Ti fang se. Aw, minu, na sang hnak manin na cak i hang. In a tlung tu law, zei kha ti lo i. Midang te kha mawh suk hluk lo i. Midang kha pawm in lungto sep lo i. Jesuh in au i. Au hnak ti hnak cia i. Mi tuah kha rian sung man ya tu, kin per hnak i lo, kin ma si hnak i lo, Jesuh in kin si ti sing maw. Tunia tu, Bartimea kha Jesuh hnen mah kawi. He nupang nu thisuak kha amah hmun a kawi maw? Amah hmun a kawi. Kin mah kha na per kul i. Pathian a vak tu kin bawn i. Hluak kin pe, mit kin pe maw? Kut le ke kin pe. Bawipa hmun a feh tu. Kin kap fang Bawipa hmun a kap tu. Kin lungse fang Bawipa hmun a lungse hmun a feh tu maw? Kin inn a kap tu i lo. Kin inn a phun cam tu i lo. Cam tu i lo, Pathian hmun ah feh tu. Bawipa, i harsai kho. Bawipa, cemi ten zohsuam i khaw, cemi ten i nautat i khaw, cemi ten i thil i langsak i khaw, cemi ten cati bang i rel sei khaw, Bawipa rel tu i sing, Bawipa an phisin sak tu i. Ce he kin feh tu dan. Ce bang se, kin autu ngaingai he minung i lo. Na autu ngaingai, na ittu ngaingai he minung i lo. Minung te tu na farah le khaw tu, ai sung kha u le nau kha na ti tu lo. Le aw sim, na hmelsia le khaw khai, mi hmun ah hiang tau ma, hiang tau ma, na hmelsia, na ti tu i. Na hmelpha le khaw tu daih tu tam ngai na si. Mi lian le khaw, mi ten i u yang, i nau yang, kin khuapui awng yang, kin khuate yang, i u nau na ti tu i. Ai suk a farah. Mi hmelsia, mi farah, mi zei kha i lo te he, ai sun kha daih lo. Daihtu pakhat tu Jesuh ṭhen kin daih khaw. Jesuh ṭhen na i ti khaw maw? Minung te kin i than lang hang lo na. Pe thei te, thil ti thei, thil ti ben te, bawi te, maw? A bawm ben tu te ṭhen daih i. Kin daihtu nei lo sing. Daihtu kin i tu tu Jesuh ṭhen daih sing. Camanin tunia caan ah auhnak khai. Ai. Amah Pathian baw nai hlam ti it meng tu i lo. Inn a um meng tu i hnak i lo. Crusade kha kai ku, kai tu. Bible training kha kai tu. Biakinn kha khawm tu. Suhṭawng sawng kha feh tu. Im. Bible kha siar tu i sing. Cafangin Pathian hmun a pan na na tu Bawipa tawk i ti he hmu sing maw? Cami he hmu sing. Hnatawbar ah Zekhariah a khanpui 3, a cik 3 in 5 tiang kin siar fangin Joshua ti um i. Joshua tu ti hnak, autu ti hnak na. I le Joshua he minung pakhat ta kin pek sen ai aw Joshua he pakhat hming bun i le Bible sungah, Zekhariah sungah. Joshua he leivum ah ding i ti. A ding fangin hnipuan, hnipuan siava ti na. Hnipuan hnawm ngai ding i ti. Cami he hnipuan hnawm ngai ding hnak he kin nun ziaza. Kawl pon tu kin biya na, biya. Cami he rel hnak i. Hnipuan siava ngai thawn ding i ti. A ding lai tak fangin minung te midang ten tu sik men ma. Ai, hnipuan siava, hnipuan phalo thawn ning dul kul heng ngelcel ti ti tu i. Inn a pui khaw. Pathian zei ti. Pathian zei ta hmuang maw? Hemi Joshua i a sil hna angki, angki hnawm tam, angki siava maw? Hnipuan siava he lon tu i din ti. Lon sak tu i din ti. Hawk tu i lon tu i din ti. Bawipa in kin nun ziaza daih lo. Maw? Bawipa in kin ziaza daih lo. Kin nu pum sung kin suahnak ziaza daih lo. Caman khami thleng rori, thleng rori a biak sen. Piangthar a cia mah pong ke la pong. Maw? Piangthar ing ti loi, u le nau it lo. Im. Nu le pa it lo, u le nau it lo. Lei suk tu. Ning ziaza ning lon sak lai lo. Tawk lai lo. Kai tu khitin hmu tawk lai lo a muang. I thil lo hnak, mah ning dul hnak, mah unau lo. Paul in tang tu, Gentile mi he a cim a cim i lo im, a rek a rek i lo im, he te hrem i lo im. Inn a pui khaw, Damascus khaw hiang ah, var hnakin a kap taktak fang tu, zei ti, Damascus song ai, Gentile te, a it a it hang. Judah te he a daih ngai hna te tu khua hang. Cia cia, kin nun, kin nun tu hna. Au hna kin ngah fang te si tu hna. Cia cia, a feh, a feh dan maw. Au hna ngah lo khe Paul tu a rek tu a kawi hen, a rek tu a kawi hnak te, a rek tum hnak te tu, a it hnak ngai cang. A it hnak ngai te tu, a feh sual i hmu hang. Maw, rek leh lo hang. Cia cia, feh dan i. Camanin, Joshua u mei he a hnipuan siava te pawl he lon sak tu i. Hnipuan thar pe tu i ti. Aw. Ka mania khari lang sing na, fapa, a pai, a pai mi fapa ti hnak maw, cita rel lang sing na. A pai mi fapa nauta sawn thu rel lang zo sing. A pan angki thleng, angki na thleng sak ang ka ti lo. A fapan, i pa, i angki hnawm ze hang. Vok rong pen ha angki tu, i daih lo hang. I ke dawl khai a her hang. Vok rong pen ha a ke dawl i, daih lo i tin ti lo i. A pa in a pha lo hmuah hmuah vek san thleng sak i. Angki thar pe tu i. Lukhuk thar khutu seh. Zungruk thar pe tu i. Ke dawl a pha bar dawl tu seh. Feh tu i. i neihnak, kin vulhnak Kawl paw a thau bar ko ti le ang hnak poi baw hna sing. A thi zo hnak tawk le sing. A pai zo hnak tunia san tawk le sing ti. Cabangin Joshua ka hawk tui, lon tui, lon tui, lon tui ka. An nun kha, an hnipuan sau lon tui. Angki tar vai tu seh tin ti. Angki tar pe tin hmu sing. An hnia zei be thang. A ziaza pha lo hnak, a sual hnak hmuahhmuah a vek sin ngaithiam seh ti. A vek sin som seh ti. A vek sin lon seh ti. Zeihmanh tawng an hnipuan lon man maw? Cemanin, tai kin ziaza pha lo hnak im. Kin nu pum sawng, kin keng hnak, kin thinlung put dan, kin pong dan, kin feh dan, kin mikom dan, maw? Zei hmuahhmuah Pathian hmaiah a pha lo ngai, a hnawm ngai, a siavai ngai man ca Pathian daih lo man vek sa lon. Zei in lon i a thisan a lon. A thisan a kin som. A vek san ciang ko ciang kin som. Kin som hnu vang kin tu, kin ma thinlung i lo hang. Bawipa amah thinlung kin pe hang. Amah nun kin pe. Kin ma nun pai ruai ca amah nun kin pe. Cia cia Bible song feh dan i. Ceman cia lon tui ti. Angki thar sil ruai tui. Angki thar sil sai. Amah sil i lo. Vancungmi te ruai hang maw? Kin angki sil hnak tu lei thil i lo. Lei pa thil i lo. Lei angki i lo. He angki cawngnak angki te ang i lo. Van angki, van thuam, van thil thuam kin thuam. Van thinlung kin pe. Amah Jesuh thinlung kin pe. Cia cia Bible feh dan. Cia he nun au hnak ti hnak i. Cemanin, zuding pa in, zuding hiam lo hang. Nupa sual bawn te ṭiau ten, thubruk a nupa sual bawn, nupang sual pui lo lek tum te, sia hiam lo hang. Rongak ten khai rongak lo hang. Rukau ten khai rukau lo hang. Mi vit tu lo lek thinlung te mi vit hnak pai siau hang. A vit hnak te it le hang. A haw hnak te it le hang, dai le hang. Cia nun he Pathian a kin pe. Kin maneu lon thil lo manin a thisan a kin somsak. A thisan a kin lonsak. Maw, camanin kin luat i. Mah ai bawn thil lo maw? Minung te cin thliat thlo kia Kawl phungki te ang maw? An te zati tian cang he maw? Kawl phungki ten mi sik tu lo ti. Zeiman ti phang nupang dai manga sing ti. Hiang her tu, her tu lo ti. Hiang ka her mai. Vak tu, vak fang ke phungki te sik tu de maw? A suan khan fang sik tu de. A hiang ka her tu lo ko. Zeiman ti fangin mi in sik ngai si. Mi fanu te hmu ngai si. Mi thil on ma ai si. Man sik siang lo i. In a pui kho. A thin song ai. Maw, a thin song ah. Phiat thil lo i. Hmu pa i. Ceman cemi he phatu lo i, hmutu kin lau ti man cia. Khia tlang la ka feh le. Lung ko song a um hang. Mi hmutu lo. Mi kha ot tu lo. Mi thil kha hmutu lo. Fanu kha hmutu lo. Cemin tlang vai song ah, ko song ah. Zati te cit um i. In a pui kho a thinlung tu ko song um lo. A thinlung tu mi sik lo no kho, a thinlung sik pa i. Oh, fanu mawi ngai kho, a in mawi ngai kho, an te cati a lian i kho ti. Ling pa a thinlung song, a thin mit tu vai cuang no, sik pa thotho. Ceman lo im tunia caan ah motor pha pha dang a to hna. Oh, ti thil lo man catin cin tu ai ceman, catin cin in ti thil se lai. A cin in catin bawn thil se lai. Jesuh tolh kul lo i. Jesuh thi kha kul lo. Thisan i kin sum kha kul lo i. Maw, kin man ti thil lo manin Pathian Fapa Jesuh Khrih van sunlawi hnak hmuah thlum tai ca leivum a tolh hnak kha ceman i. Ceman u le naute, tunia caan ah nun au hnak he Pathian it hnak. Pathian a kin si, Pathian a tawk lo hlan kin si. Na thi tu siang lo, na zanzai tu siang lo. Mite na zoh suam hna, mite na nam neh hna, mite zei na nam lo hna, hmuah, hmuah te kha cia, Bawipa lon thil i lo. Kina kham thil khai lo. Ceman Pa Pathian in keimah na i ting kho. Kin thinrim suna hmuah, hmuah lang siau. Kin kam hnak te pasal ngai, thi pasal thi a kam hnak te, fate ngai, fate thi a kam hnak te, inn le lo kang siau maw? Tu lang tu cia main tai sak siau maw, ralkap ten. Siang te inn le lo um lo, aw, he te kap hang. Fate he mai a tai sak maw, he te kap hang. Ciang hmuah, hmuah he, ai su kha hnem thil lo. Ai sun kha lang sak thil lo. Jesuh Khrih in cati tu hnak he kin ling sa manin, cati tuar tu i ho i fate he, I te i fate he, i fanu te i fapa te cia tuartu i khaw ti lingman in Fapa Jesuh Khrih in a hlan, a hlan khan ti a sing. A hlan lai pan hlan khan kin buansak cia i, cemi tuar ben tu tha le zaang kin pe. Ralro ciang hling ning um pui tu in khaw san, san hmuahhmuah a bo hlan song maw? Cia hmuahhmuah ning umpui tu in, ning umpui ṭheu tu, ning hlum tu lo in kin ti. Na hlum tu lo in ti ta, na hlum tu lo, i hlum tu lo, Pathian kin umpui tu, heng te lingsa. Ral um tu kha lingsa, Covid um tu kha lingsa, na farah tu kha lingsa, mi ten na zoh suam tu kha lingsa, mi ten na thil te na sut tu kha lingsa, na inn na taisak tu kha lingsa. Cia hmuahhmuah lingsa tu pa Pathian in, aw, i fapa he a inn kang tu lai khaw, a fapa thi tu lai khaw, a nu thi tu lai khaw, a pa thi tu lai khaw, aw, inn le lo nei lo um tu lai khaw, min zoh suam tu i khaw, ti lingsa man in hnangam hnak ning peng khaw, lei um pe hnak bang i lo i khaw, tiah kin tisa. Tune bang piah ta na um fang kai, u le naute, Bawipa hmunah sawngen a sing, Bawipa hmunah feh a sing, ti muah cia, tunia caan ah, tunia caan ah, i rel ben tawk le i sawm ben tawk tu seh lai, a ngaitu kin vek seh, Bawipa Pathian thar in mi fun in pe tu seh. Amen.